di sini sebagai panglima perang. Saya di sini sebagai janda cinta. Saya di sini sebagai tukang sate. Saya di sini sebagai bintang sepak bola. Di keheningan malam, terdiamku sendiri melihat bayanganmu sang rembulan yang mengintip malu di balik jendela kamarku. Oh, kekasihku, dirimu yang cantik, manis, lembut seperti kambing yang gemuk. Kulit tebal dan gemuk segemuk badak. Dan ku jadikan sate dan ku bakar dengan gerhana dan bumi yang meledak-ledak. Berat musuh di balik benteng yang jauh di sana. Aku siap musuh datang dengan membawa bola. Dan ku tendang dengan sekuat tenaga. Ku oper pada kawanku. Bola semakin kencang. Dan siap ku tendang pada pacarku yang manis. Kau yang telah menggembok hatiku dengan gembok cintamu. Ku belai rambutmu yang hitam. Dan harum-harum bau sate yang sedap. Ku kipas-kipas sate bakarku. Ku buat bumbu-bumbu sate lezat dari peluru-peluru pistolku. Ku siapkan senjata dan akan ku tembak. Wasit yang meniup peluit. Tanda bola keluar. Lalu ku ambil perlahan bola itu. Dan ku gocek-gocek hatimu yang berwarna seperti pelangi di surga. Membuatku seperti malaikat tak bersayap. Sungguh aku mencintai kambing itu. Ini sudah terbakar hangus. Ini sudah sirna dan berubah menjadi sate yang lezat selebar. Api yang berkobar-kobar. Mayat-mayat yang bergelimbang. Arena perang hancur di tengah-tengah. Pertandingan antara Belanda dan Jerman. Ku atur siasat dan strategi permainan. Akan ku jebol hatimu yang luas seluas pada kotor di surga. Cantik-cantik Siti Fatimah yang mempesona. Duhai malaikat hatiku, akan ku berikan semua sisa. Asap-asap yang mengepul, namun harum. Kutusuk-tusuk satu persatu. Peluru-peluru yang kusiapkan dan siap kutembakkan. Semua pasukan tewas mengenaskan. Mayat-mayat itu berkata, sate, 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 satenya bu, satenya pak, satenya kek, satenya nek, satenya dek, satenya mas, satenya nek, satenya hak, satenya teh, beli yang banyak, beli satu porsi dapat. Lapangan bola yang luas dan hijau, kudobrak gawang lawan, jeger, suara, hatiku hancur berkeping-keping, tak menentu. Aku tahu ternyata kau tak suka padaku. Ingin sekali memelukmu wahai. Mayat-mayat prajurit perang berjuang pakai semangat. Kalahkan musuhmu dengan peluit masih berbunyi. Tanda istirahat bahwa pertama tiba. Aku haus, ku ambil secangkir kerinduan yang ada dalam hatiku. Ku ambil dengan sejuta kasih sayang dan segenggam beranak. Kuserang habis-habisan musuhku dengan seluruh senjataku. Tak peduli mayat-mayat ini terbengkalai. Yang kadangkala mereka sering mengoper-ngoper bola dengan lincahnya. Dan kukuasai si kulit bundar dengan skillku yang membuat ku lapar. Ku ingin segera menyantap sate-sate yang telah kusajikan dengan kartu merah yang mengenai kawanku. Kawanku pun keluar dari tank baja besar. Menakutkan, penuh siksa, serasa pengap di dalam. Kenapa sambut pagi, cetla langit yang begitu cerah menyambut hari bahagia menuju pemandangan sang pahlawan perang yang gugur membela negara. Menumpahkan kecap sedap, mantap, lezat, meresap sampai ke bagian malam lagi. Kita dari itu, sedang hati ini melepas lelah yang berlalu bila kuingat Cristiano Ronaldo. Aku begitu kagum dengan caranya menggocek bola. Semenjak aku lahir ke dunia bola, aku sangat mengidolakan Jenderal Sudirman. Dia yang perkasa, gagah berani, juga tak gentar. Maju tak gentar membela yang benar. Maju serentak, hak kita diserang. Panah-panah yang menusuk hati dan jantung, yang paling dalam sampai akar-akarnya, membuatku patah hati dan ingin bunuh diri. Aku menyadari sekarang, aku tertipu. Kuat tenaga agar dapat keluar dari gerobak sate yang memukau dengan gelap berwarna lampu di atasnya. Dengan gerobak yang bertuliskan Insinyur Soekarno dan Muhammad Hatta, mereka lah sang motivator kami berpidato menghimbau seluruh supporter yang setia mendukung dan memberi
dari semangat para pembeli. Satu persatu berdatangan dan menghabiskan wajah cantikmu yang mempesona, bagaikan wanita yang sakit-sakit periksa jiwa dan meremukkan tulang belulang karena kau telah jatuh dari atap langit sebagai bidadari surga yang turun ke bumi. Indonesia, Indonesia, hidup sepak bola Indonesia. Kau tulangku, kau darahku, kan ku bela sang Garuda yang akan kujadikan sate dan akan kujual lagi di stadion Allianz Afrika. Tanahnya yang gersang, kaya akan alam, orang-orangnya hitam perkat yang selalu ku cinta sampai mati, ku genggam sampai ke bumi pelangi di hati yang tak pernah terganti dengan wanita suci berparas Qurani dan berjiwa TNI. Bersiap gencatan senjata, mengakhiri perang rakyat jelata, merampas harta mereka beserta tusuk sate yang sudah kubawa, yang tadi sangka dan tak bisa dielak lagi. Ternyata sungguh-sungguh aku tak percaya sateku habis terjual. Supporter Jerman yang menjuarai Piala Eropa, aku bersuara kegirangan, kebahagiaan yang tak tergantikan, dan berakhirlah semua pertandingan.